12 amalan yang mendatangkan keberkatan. Kita sudah bincang bulan yang lalu tanda-tanda berkat. Sudah belum ya? 7 kan tanda berkat itu kan? Habis kan? Baik. Sekarang 12 amalan yang boleh mendatangkan keberkatan hidup. Mari kita bincang, ya mungkin taklah secara mendalam kita bincang. Ini jelas, sepintas lalu sajalah ya. Baik. Kalau kita nak berkat itu kan maknanya bertambah, berkembang, bertambah rezekinya, berkembang biak rezekinya. Itu namanya berkat. Nah, sekarang amalan yang bagaimana yang boleh mendatangkan berkatnya? Ya, baik. Yang pertama, amalan yang boleh mendatangkan keberkatan, yang pertama iman dan takwa. Kalau tuan-tuan iman kita mantap, takwa kita mantap, dalam surah A'raf 9 disebut, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakat minas samai wal ardi. Kalaulah penduduk satu Korea, satu kampung, satu daerah, satu negeri, satu negara beriman dan bertakwa kepada Allah, Allah bukakan semua pintu-pintu keberkatan. Kalau hujan turun, subur tanaman. Ini hujan turun, tenggelam rumah. Iya, gambarannya macam itu. Nah, menambahkan keberkatan yang pertama, jaga iman dan takwa kita. Tuh, ya. Yang kedua, apakah cara nak menambahkan keberkatan kita? Yang kedua, ya, perbanyakkan taubat dan istighfar. Ya. Tuh. Istaghfirullah innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara. Istighfar kepada Allah, nanti yang panas akan jadi sejuk. Tuh, berkat. Untuk menjadikan keberkatan hidup, yang kedua, banyakkan taubat. Itu pasal kita kan di Mesir kan sudah ada perpaduan nasional, tapi kita belum taubat nasional. Nanti berkat nasional kan macam itu. Ini kalau taubatnya individu, yang berkatnya pun individu, coba kita taubat nasional, nanti berkatnya nasional. Kenapa? Mungkin bangsa kita, negara kita seperti apa yang tuan-tuan tengok. Mungkin karena kita ini banyak dosa, maksiat dan kemungkaran kepada Allah. Dengan asbab kita bertobat kepada Allah, maka Allah akan turunkan keberkatan. Itu amalan yang kedua. Banyakkan kita istighfar. Yang ketiga, jauhkan diri daripada perbuatan dosa dan maksiat. Tuh, ya. Jauhkan diri daripada perbuatan dosa dan maksiat. Tuh. Baik, ya. Bahkan di dalam hadis At-Tirmizi, Allah menghalangi rizki seseorang karena sebab dosa dan kemaksiatan yang dilakukan oleh orang tersebut. Kenapa orang duit banyak, gaji banyak, tapi kadang-kadang tak cukup-cukup? Mungkin tidak cukupnya rizki tuan-tuan karena sebab Allah ambil keberkatan. Dengan sebab apa dia ambil keberkatan? Karena dosa maksiat yang tuan-tuan lakukan di dalam kehidupan kita. Tuh. Yang boleh mendatangkan keberkatan, ya. Yang ketiga, jauhkan dosa dan maksiat serta kemungkaran dalam hidup. Yang ketiga. Yang keempat, apakah jalan untuk mendatangkan keberkatan dalam hidup? Jalan untuk mendatangkan keberkatan dalam hidup, berbakti, berkhidmat kepada kedua orang tua. Tuh, ya. Yang boleh mendatangkan keberkatan adalah dengan berbakti kepada mak ayah kita. Itulah dalam bahasa orang kita nih, keramat hidup. Tuan-tuan tak payah cari tempat-tempat keramat. Mak bapak itulah keramat hidup kita. Nampak?
Walaupun tuan-tuan gaji tak banyak, bagilah 10 ringgit ke 50 ringgit ni bah, ni abang ni gaji tak banyak bah, ni 50 ringgit ke, insya-Allah berkat. Ada apa-apa orang tua perlu khidmat kita, bismillah, tinggalkan kerja, khidmat pada orang tua. Anak kalau ada orang tua, dah tak ada orang tua dah. Dua-dua. Yang boleh mendatangkan keberkatan hidup tuan-tuan dalam dunia ini, berbaktilah kepada kedua orang tua. Tolong diingat, catat kalau perlu ni. Kita hidup siapa kita carikan? 3 saja. Kita nak cari hidayah, Allah akan turunkan rahmat, Allah tambahkan berkat. 3 tu. Ingat bulan yang lalu kalau tuan masih ingat. Kita hidup ni 3 benda. Cari hidayah Allah, akan turun rahmat dan kasih sayang Allah, akan bertambah berkatnya hidup. Kita sudah bincang berkat itu apa pada bulan yang lalu. Siang ini kita bincang amalan yang boleh mendatangkan berkat. Yang keempat, ya, yang berapa sekarang? Yang kelima. Nah, apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan? Yang kelima, ringan tulang, rajin menolong, suka membantu. Tuh, ya. Artinya gimana, macam mana? Kalau kita hidup nih ringan tulang, suka tolong orang, suka bantu orang, nanti mungkin orang tu tak tolong kita, insya Allah keberkatan Allah akan tambahkan kepada kita, insya Allah. Ya, contohnya minta maaf tuan-tuan, anak kerja, ini aja lah kerja, ada, tak ada. Ya, tuan-tuan kalau seminggu tak kerja pun tetap ada juga. Anak kalau seminggu kerja, kalau seminggu tak kerja, demam lah. Tapi berkat itulah kita berkongsi ilmu dengan orang. Mungkin orang tak beri pada kita, tapi insya Allah dengan asbab kita menolong orang, membantu orang, memecahkan masalah orang, apapun yang orang perlukan, tuan-tuan kita tolong orang, insya Allah Allah akan tolong kita dengan diberikannya, bertambahkannya keberkatan dalam hidup. Yakin tuan-tuan? Apa amalan yang Anda buat? Tolong orang, bantu orang, ringan tulang dalam bahasa orang kitanya. Wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu ala auni akhi. Allah akan tolong manusia selagi manusia ringan tulang dengan sesama manusia. Tuh janjinya Allah. Kita kedekut sangat nak nolong, berkira sangat nak semua, tak jadi gitu. Itu yang kelima. Yang keenam, apakah amalan untuk mendatangkan keberkatan? Yang keenam, jaga silaturahim, jaga hubungan baik. Nama Nabi sebut, man arada ayyatula lahu fi umrihi au yabsuta lahu fi rizki, riwayat mengatakan au yunshi'a lahu fi asarihi falyasil rahimahu. Barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, apa? Tuh. Kemudian diberkati rizkinya, disehatkan tubuh badannya, jaga silaturahimnya. Tuh. Amalan yang boleh mendatangkan keberkatan. Amalan yang keenam adalah jaga silaturahim. Jangan suka bermusuh, jangan suka udah ini ada media sosial bergaduh pagi petang siang malam, apa guna tu tuan? Itu hak tuan-tuan untuk apa? Menyukai apa yang tuan-tuan suka-sukalah. Tapi tak payahlah hentam sana hentam sini, tibai sana tibai sini. Harus kita bangga kalau orang boleh tombang dengan SMS kita ni. Apa benda tu? Yang boleh mendatangkan keberkatan dalam hidup tuan-tuan, jaga silaturahim. InsyaAllah. Yang jadi masalah kita ni semua nak menunjuk Power Ranger masing-masing. Ya semua tak ada yang power. Coba ngalah tak apa kau menang tak apalah, aku kalah tak apa. Yang pasti aku macam ni. Itu je. Ini bergaduh bendera ni tak katam-katam tuan-tuan. Dari pilihan raya jumpa pilihan raya tak katam-katam aja benda ni. Kan buat musuh je tuan-tuan.
Memanglah tu tak nampak orang tu, tapi kan kadang-kadang bahasa yang terhambur dalam media sosial. Ya Allah, ya Rabbi, kita baca pun kadang-kadang tak larat tak baca tu. Padahal Nabi sebut pada kita, kalau nak diberkati hidup kita, jaga silaturahim. Apa? Tu, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kamu jaga silaturahim makhluk yang ada di bumi, nanti Allah akan jalinkan silaturahim dengan makhluk yang ada di langit. Tuh dalil yang lain. Yakin. Sudahlah, kalau tuan-tuan ada musuh, suka bermusuh, kalau tuan-tuan pernah berbala dan suka berbala, mulai hari ini, oke Ustaz, saya amalkan, saya nak berkat hidup, saya kena amalkan ini, insya Allah berkat. Itu amalan yang keenam. Yang ketujuh, ya. Apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan? Jaga wudu, istiqomahkan wudu. Apa? Rasulullah bersabda di dalam hadis, ya, bahwasanya barang siapa yang dalam keadaan bersih, maka Allah akan murahkan rezekinya dan memudahkan urusannya. Nak murah rezeki di sini senang, tuan-tuan, air banyak. 20 meter kubik free, kayaknya sudah free. Dan tak ada free lah sekarang, free lagi. Bagus, free lagi ya. Nak mendatangkan keberkatan dalam hidup, mudawamah wudu. Bahkan Nabi pernah cakap dengan Sayyidina Bilal, saya dengar telapak kaki kamu sudah ada dalam surga. Kreseknya sudah dalam surga. Apa amalan kamu? Bilal kata apa? Saya setiap lepas wudu, saya akan sholat sunat 2 rakaat. Ketika mana masih basah lagi punya badan. Dan inilah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan. Istiqomahkan untuk menjaga wudu. InsyaAllah tuan-tuan berkat. Yang ketujuh, yang ke-8, ya. Apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan? Amalan yang ke-8 yang boleh mendatangkan keberkatan adalah dengan memperbanyakkan, dengan menambahkan sedekah. Coba kita buat. Memanglah secara kuantiti, kalau tuan-tuan sedekah, kuantiti itu berkurang. Tuh. Ya. Tetapi secara kualiti, meskipun duit tidak berkurang, tapi kualiti sebenarnya kita ini bertambah. Cuma yang jadi masalahnya, yakin ke tak yakin. Ya. Tuh. Baik, ya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis daripada Zubair bin Al-Awwam. Nabi kata, "Hai Zubair, ketahuilah bahwasanya kunci-kunci keberkatan rizki daripada Arasy yang diturunkan Allah kepada hambanya, ia bergantung kepada sebanyak mana hambanya menginfakkan hartanya pada jalan Allah." Dia kata, kuncinya rizki hambanya di dunia ini, ia bergantung kepada sebanyak mana hambanya menginfakkan, membelanjakan hartanya pada jalan Allah. Itulah yang Allah akan ganti, minimalnya 10 kali ganda. Minimal tu. Sekarang hari Jumat tuan-tuan, lagi double. Memang kalau ada RM20 sedekah RM5 jadi 15, secara kuantiti memang duit itu berkurang. Nampak? Tuh, ya. Barang siapa yang memperbanyakkan sedekahnya, ya, maka Allah akan memperbanyakkan ganti kepada hamba yang yang menyedekahkan hartanya. Seberapa banyak hamba itu menyedekahkannya, terpulang pada kita. Macam kita melabur lah, tuan-tuan melabur RM10, mungkin kadang-kadang dapat pulangan jadi RM15. Sedekah lagi lebih daripada itu. Dan sekarang, inna yaumal jumu'ati huwa sayyidul ayyam. Hari Jumat adalah penghulunya segala hari. Allah tambahkan lagi. Itu yang ke-8. Yang ke-9. Apakah
apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan? Amalan yang kesembilan, ini berat sikit nih. Istiqomahkan bangun malam dan solat duha. Ayat. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal lail, dan dari sebagian malam, fatahajjad, bangun dan bertahajudlah. Mudah-mudahan tahajud yang kita kerjakan, Allah akan mengutus dan memberi kita maqamam mahmud, tempat yang terpuji di sisi Allah. Nak berkat kita punya hidup, nak berkat kita punya rezeki, nak berkat kita punya kerja, jaga solat malam, jaga duha. Duha, tuan-tuan tengok jam. Mana jam? Ni jam, tengok. Syuruk, tengok syuruk 6.57. Campur 28 minit, 30 minit dah senang kira. Maknanya duha hari ini 7.23. Tolak setengah jam, zuhur sekarang berapa? 12.30, habis 2. Senang kira, duha ni setengah jam lepas syuruk, setengah jam sebelum zuhur. Itu waktu duha. 5 jam, takkan 2 minit, tak boleh. Beli handphone setengah jam juga. Itu minimal tu beli handphone tu. Sehari 5 jam kita. Beli handphone lagi banyak. Handphone masuk syurga dulu nanti. Handphone aku dah sampai syurga dah. Kena ingat tu. Yang akan menambahkan keberkatan rezeki adalah dengan banyakkan bangun malam dan istiqomahkan solat dua. Kan kata Allahumma inna duha'a duha'uka wal baha'a baha'uka wal jamala jamaluka wal quwata quwatuka. Terus Allahumma in kana rizki fis sama fa'anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana mu'assaran fayassir wa in kana haraman fatayr wa in kana ba'udan faqaribu. Seolah kita minta, ya Allah, kalau rezeki itu di langit turunkan, kalau di bumi keluarkan, kalau jauh dekatkan, kalau haram sucikan, kalau susah senangkan. Allah yang menambahkan keberkatan hidup. Tuan-tuan sekalian, banyakkan bangun malam dan banyakkan solat duha. Yang ke-9. Yang ke-10, ya, yang ke-10, apakah amalan untuk menambahkan keberkatan? Yang ke-10, mensyukuri nikmat Allah. Nak menambahkan berkat, syukuri. Dalam surah Ibrahim ayat 7, wa idh ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, Allah tambah. Nak menambahkan keberkatan hidup, banyakkan syukur. Kita ni kufur, bukannya syukur nikmat, kufur nikmat. Jangan kita kufuri nikmat. Itu yang ke-9. Yang ke-10. Ya. Sekarang yang berapa? Saya tanya ngantuk belum ngantuk oleh tuan-tuan. Jumat lagi lain nanti tuan-tuan. Yang ke-11, apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan hidup? Yang ke-11, dengan berusaha, dengan bekerja, dengan berikhtiar sekuat tenaga dengan cara yang betul. Tuan-tuan kerja rajin, tapi curi tulangnya rajin. Masuk pejabat 8.30, 9 baru masuk. Dah rasuah setengah jam. Keluar pejabat pukul 5, 4.30 dah keluar. Dah setengah jam. Sehari 1 jam. Kalau 5 hari dah 5 jam. Kali sebulan 20 jam. Pejabat kilang tuan-tuan bagi duit penuh, tapi kerja tuan-tuan tak penuh. Yang tak penuh itulah rasuah.
Macam mana nak berkat rezeki tuan-tuan? Tuan-tuan kerja, asyik curi tulang saja. Lain kalau kerja, yang penting selesai kerja, tidak terikat dengan waktu, itu cerita lain. Anda beritahu dengan tuan-tuan, kalau tuan-tuan kerja jenis yang ada waktu, tolong nak berkat kita punya kerja, nak berkat kita punya hidup, bekerja dengan betul. Wabil khusus yang Anda sebut dan Anda tekankan di sini, jangan kita curi tulang, jangan rasuah waktu deh. Kadang-kadang time kerja main gadget, main chit-chat, main. Allah, mana boleh itu yang letak kerja dengan orang tu, takut macam ni jadi tu tak? Ya, duit kita dapat tapi berkat kita tarak. Kenapa? Karena kita sendiri yang menyalahgunakan waktu kerja tuan-tuan pada waktu yang lain yang tidak ada kena-mengena dengan kerja kita. Kena ingat tu, tuan-tuan. Ya. Pasal apa? Arwah isteri anak yang pertama pesyarah UiTM, tuan-tuan. Dia pesyarah kanan. Saya kata, tolong kamu kerja pesyarah yang ada disiplin waktu, tolong disiplin waktu. Ya. Kenapa? Kita nak berkat di mana? Tuan-tuan kerjakan dibayar ikut jam. Ya, kan begitu. Itu yang ke-11 dan yang ke-12. Apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan? Amalan yang ke-12 adalah memperbanyakkan zikir dan doa. Tuh, apa-apa sekarang lah zikir itu termasuklah selawat lah. Kalau sekarang bulan Maulid kan, Allahumma shalli ala Muhammad, apa-apa lah. Mintalah doa pada Allah, apa-apalah doa yang tuan-tuan baca. Inilah 12 amalan yang kalau tuan-tuan jaga amalan ini, insya Allah keberkatan hidup tuan-tuan sekalian akan dijamin oleh Allah dengan asbab 12. Dan itu urutan macam itulah. Jaga iman, takwa itu dulu yang penting, barulah yang lain. Insya Allah asbab benda yang ini Allah akan berikan kita keberkatan. Apa? Berkat apa macam-macam lah. Kalau tuan-tuan rezeki, berkat rezekinya. Kalau tuan-tuan ada keluarga, berkat rumah tangganya. Kalau tuan-tuan ada pangkat, berkat pangkatnya. Kalau tuan-tuan ada otak, berkat ilmunya. Apapun yang tuan-tuan cari dalam dunia ini, cari 3 benda. Cari hidayah Allah, akan turun rahmat Allah, akan datang keberkatan Allah. 3 benda yang paling utama, yang wajib tuan-tuan cari dalam dunia ini, itulah kehidupan kita. Barulah yang lain datang pada kita. Jadi tuan-tuan, itu saja dulu. Ya, Subhan Nadib suruh berhenti 5 menit sebelum masuk waktu. Jadi setakat ini saja dulu tuan-tuan. Dan mudah-mudahan walaupun serba ringkas apa yang anda sebutkan, tidak ada penjelasan yang panjang, ya takut jadi berjele-jele pula. Sekarang zuhurnya awal. Mudah-mudahan walaupun serba ringkas, ingat nomornya saja, ingat amalannya 12 amalan, tolong lakukan. Insyaallah, anda tak kata-kata garanti, insyaallah berkat akan datang asbab 12 amalan yang tuan-tuan lakukan dalam menjalani kehidupan di dunia yang sementaranya. Allahu a'lam.